Bienvenidos a un nuevo episodio de ¿Por qué sigo jugando esto? Hoy el plan es simple: entrar, no hacer ruido y salir con el botín. Spoiler: el plan duró exactamente 12 segundos. Muchos cometen el error de disparar primero. El truco está en saber cuándo dejar que el enemigo crea que está solo. Estamos siguiendo el rastro de un equipo que hace demasiado ruido. Aquí me ven, aplicando la técnica milenaria del arbusto ninja. Si no me muevo, el enemigo no me ve. Y si no respiro, mi Xbox no explota. Uno fuera. Ahora es cuando empieza el verdadero juego. No podía fallar ese tiro. Dijeron que esto era imposible, o al menos que no sobreviviría al primer intento. El problema es que solo tengo una oportunidad y el equipo técnico no está de mi lado. Mientras espero que se queme el Hunter y verificar que no vengan a levantarlo, miro el mapa para saber por dónde andan los otros Hunters. Pero el sonido de la barcaza me orienta un poco para saber su posición. El corazón se me pone a ritmo de reggaetón viejo, rápido y furioso. Escucho pasos a la izquierda, pasos a la derecha y yo aquí en medio, tratando de descifrar si ese arbusto tiene ojos o si ya necesito lentes nuevos. Mi estrategia en este punto es: si se mueve, dispárale. Si no se mueve, dispárale por si acaso. Mi compa, el manco, ya estaba poniéndose de desesperado aventando fuego embotellado a lo que creía que era un enemigo, pero sus bombas caían al agua, yo con los nervios de acero. A estas alturas estábamos igual ambos equipos, teníamos un compañero muerto. Por más que apuntaba para mirar dónde estaban, no los encontraba. Tengo que moverme del lugar para localizar el objetivo. Si no, esta partida se alargaría más de lo debido, porque ya se nos estaba acabando el tiempo. Aquí es donde la comunicación profesional brilla. Ahí está. ¿Dónde? Ahí junto al árbol. Hay como 1000 árboles, animal. En este momento mi cerebro ya solo procesa adrenalina y ganas de estar en mi casa viendo la tele. Pero un Black Gamer no se rinde. Un Black Gamer recarga rápido porque se le acabaron las balas de tanto fallar. Ahí está. Lo tengo en la mira, respiro, apunto, rezo un Padre Nuestro y le peiné el aire. No fallé, señores. Le estoy haciendo un examen de reflejos al enemigo. Lo levantaron de nuevo y falla el tiro. Rayos, sí que ando fallando mucho. Ya en este punto de la partida, se echaron a correr. Rápidamente fui a revivir a mi compañero caído, mi compañero de guerra. Ahora sí, ya los tres, vamos por ellos. Nos inyectamos para correr más rápido y alcanzarlos porque se quería extraer por la salida de hasta abajo. Y si lograban eso, todo el esfuerzo sería en vano. Así a correr se ha dicho. Ahí están, a 150 metros. El viento está a nuestro favor, pero un solo pato que vuele antes de tiempo y la ventaja desaparece. Ahí están, objetivos localizados. Mi corazón late a 200 por hora. Mis manos sudan y espero que mi puntería no decidiera irse de vacaciones a Cancún.
Pero la gloria dura poco. Se armó el desmadre y que me quiebro uno. Mi compa seguía con el otro. Le dieron al compa el manco y a mí casi me peinan el copete de un disparo, que me lo chingo. Al final, entre Héctor y yo terminamos la chamba. Lo cazamos, lo mandamos al lobby y nos quedamos con todo su equipo.